Ağzı belli Allah'tan Şeytan Yahudiler, Hristiyanlar tuğrudunda emez dedi. Hristiyanlar mı Yahudiler tuğrudunda emez dedi. Halbuki ular kitap ne? ya'ni yahudiylar tavratni xristianlar injilni o'qib turibdi. vahi haqida bir narsa bilmaydiganlarmi bir biri haqida ular degandek bizdan boshqalar to'g'ri dinda emas dedi alloh qiyomat kuni ularning o'zaro ixtilof qilishgan narsalari to'g'risida hukm chiqaradi bu yerda vahiy haqida izohot berilgan bo'lib vahiy allohning payg'ambarlarga tushirgan ta'limoti bo'lib Qur'an-ı Kerim Allahdan Muhammad alayhi salam'a kelgan vahidir. Hadismu vahiy sanılılır. Çünki hadisin ləvzisi peyğəmbər alayhi salam'dan, mənası Allah taala'dan kelgen. Allah'ın məscidləridə Allah'ın isminin yad qılınişinə təsəqqən və o məscidləri vəyrən qılışqı urunğallardan məzəlim adam barmı? Ən şular masjidlarga faqat allohdan qo'rqqan holdai kirsa bo'ladi ularga dunyoda rasvoliq oxiratda qattiq azob bor kun chiqishmi kun ketishmi allohningdir allohning amri bilan qaysi tarafga yuzlansanglar u allohning tarafidir ya'ni sizlarga ixtiyor qilgan qiblisidir sheksizki alloh mag'firati va rahmati kang hammani bilguchi zotdir Olar yani Yahudiler, Hıristiyanlar ve Müşrikler, Allah'ın balısı var dedi. Herkes onda kamas. Allah bu tökmetten paktur. Asmalardaki ve zemindeki nerslerinin hemmesi Allah'ındır. Hemmesi onun boyusunu gücüdür. Allah asmalarını ve zeminini örneksiz yaratkan zattır. O birer işini yaratışını irade kılsa, onun pekat bol deydi de buludu. Bilmeydi gallar, yani Arap müşrikleri, Allah nemi üçün biz bilen sözleşmeydi. Ya ki bizgi birer mücizi keltürmeydi. Onların ilgiri ötkerlerimi şundak sözünü kılgan idi. Onların dilleri birbirinin kiki oxşaydı. Hakikaten biz ayetlerimizi cezmen işindigan kavim üçün uçuk bayan kıldık. İyi Peygamber, şeksiz ki, biz seni xush xabar berguchi va ogohlantirg'ucha qilib haq din bilan avadtuq do'zaxga kiradiganlarga sen javobgar emassan ey payg'ambar sen yahudiylar va xristianlarning diniga kirmugucha ular sendan hargiz rozi bo'lmaydi ularga aytqinki faqat allohning yo'lila to'g'ri yo'ldir sana qurondan iborat ilm kelgandan keyin agar san ularning nafsi xohishlarga agishidigan bo'lsang seni allohning azobidan qutqizadigan hech qandaq do'stmi mə bo'lmaydi madadkormi mə bo'lmaydi biz kitob berganlar ichidan ba'zi mo'minlar kitobni talabga loyiq o'qiydi ani shular ununa ishinidi kimki uni inkor qiladigan ana shular ziyon tortquchlardir e isroil avlodi silarga bergan ne'matimni Və bir zamanlar da sizləri cəhan əhlidən üstün qılğanlıqınız əslənglər. Sizlər heç kim heç kimə qılçılıq yardım qılılmaydığı, heç kimdən fidiya, qutuluş pulu qəbul qılınmaydığı, şəfaət fayda bərməyidığı və qabrlırğa yardım qılınmaydığı günün qorxuğlar. Öz vaxtında İbrahimni Rəbb bir qancı fərmanla sininğan. İbrahimü onları tolıq öyründüğan idi. alloh uning'a seni chuqum insonlarga peshvo qilaman dedi ibrohim mening avlodim ichidamu peshvolarni chiqarsan dedi alloh sening naslingdan bo'lsini yomon ish qilib o'ziga zulm qilg'uvchilar mening bu va'damga erisholmaydi dedi o'z vaqtida biz kabini kishilar uchun jam bo'ladigan o'rin va omon joy qilib bergan va ularga maqomi ibrohimni namoz o'qiydigan yer qilinglar degan idu ibrohim bilan ismoilg'a mening uyim kabini tavob qilg'uvchilar itikobni o'ldirg'uvchilar ruku qilg'uvchilar va sajda qilg'uvchilar uchun pak tutinglar deb buyrudiq o'z vaqtida ibrohim ey robbim bu shahar makkani tinch shahar qilib bergin di Allahqa va oxirat kuniga iymon e'tiqodlarni turlik mevalar bilan riziqlandirg'in degan edi alloh kofir bo'lgan odamnimi bu mevalardan ozgina muddat bahramon qilaman andan keyin uni do'zax azobiga majburlayman dedi do'zax nemi degan yomon borar jayha o'z vaqtida ibrohim bilan ismoil kabinin ulini selib etib

Həqiqətən biz onu bütün dünyada peyğəmbərlikə təllədik. Şəksiz ki, o axirətdə əlbəttə yaxşılar qatarında buludu. Öz vaxtında Rəbb-i onunqa: "Sən Allahqə itaat qılğın?" deyəndə, o: "Aləmlərin Rəbb-i olan Allahqə itaat qıldım." degan idi. İbrahim və Yaqub öz oğullarına vəsiyət qılıb: "Ey oğullarım, Allah sizə məşu din İslamnı təllədi." Şu sizlər faqat müsəlman halətinizlə bilərlə ölünglər dedi. Yahudilər Yaqub can üzübətkan vaxtında sizlər yenidə barmıdınızlar? Şu çağda Yaqub oğullarından mən ölgəndən kin sizlər niməyə ibadat qılısınızlar deyə sorğanda onlar sizin ilahınız və ataboilərin İbrahim, İsmail, İshaqların ilahi bolğan bir Allahı -qı ibadat qılımız. biz uninga itoat qilg'uchimiz dedi ular o'tib ketgan bir ummatdir ularning amallari o'zi uchundir Sizlarning amilinglarmi o'zilar uchundir sizlar ularning qilmishi to'g'riliq javobgarlikka tortilmaysizlar Yahudilar, yahudi bo'linglar Shunday qilsanglar to'g'ri yo'l topgan bo'lasizlar dedi xristianlarmi xristian bo'linglar Shunday qilsanglar to'g'ri yo'l topgan bo'lasizlar dedi Ей пәйғамбер, сән, яқ, біз топтығыр йолды болған Ибрахимның диніға әйешіміз. О, мүшіріклердің әмәз еде деген. Ей мұминлер, яудилер білін құрыстиянларға әйтіңлерге, біз Аллахқы иман еттің. Бізге назыл қылынған Құр'анға, Ибрахимға, Исмаилға, Исхаққа, Яғғубға,

Eğer ular iman eğitişten başlarsa, elbette sizlerle karşı meydanda durduğun boludu. Ey Peygamber, onlara karşı Allah sana yeterliktir. Allah hem beni anlayıp durduğudur, hem beni bilip